Hnub no tshav ntuj lug kas ntuj lug ntawm peb lub teb chaws no, mej cov me nyuam, kuv laug kuv xyeej noob xyeej siab hab kuv noj qab nyob zoo, kuv xyiv fab kuv rov qab tshwm tuaj sau fuab sau cua no rov lug ntsib mej cov me nyuam. Hnub no kuv tsi muaj tug dlaab tsi lug yuav tham qhia rau mej cov me nyuam. Kuv yuav lug qhia txuj ci zaj kuas kawm tshuaj khu mob rau mej cov me nyuam tau kawm na. Vim yog luag tej laug twb xwb has paub tshuaj ces tshuaj nyob ntawm kuv taw, yog tsi paub tshuaj ces tshuaj nyob puag fuab tais teb fuab tais chaw. Kuv xub tshua txug mej cov me nyuam hab cov hluas suav dlawg, kuv rov qab tshwj xeem tuaj sau fuab sau cua no kuv yuav qhia peb nyuag yam tshuaj kuas yooj yim tim yij es kuas mej yooj yooj yim txawj rau mej xyum, mej khaws coj moog yoom tom qab no mej txawj ntse moog lawm yav tom ntej. Yog tug kuas txawj lawm no ces xam tsi txhob txob thuam, ho yog tug tsi txawj no ces txav ze lug xyum hab lug saib hab cim khaws coj moog yoom tau khu mob moog lawm yav tom ntej mej cov me nyuam. No mej suav dlawg zoo xauj kuv yuav qhia thawj thawj yam tshuaj rau mej xyum na. Yam no los mas twb tsi yog kuv qhia npe mej twb paub. Yam no mas nyob kiag ntawm yug kuv taw xwb mej cov me nyuam. Tim ib los mas yog tshuaj thoj plab ne, tshuaj lawv plab. Tim yij mas yuav kav ceev mus dle cov no lug rhaub haus. Ho tsiaj txhu ne, thoj plab haus twb zoo, cov no ib khiam twb zoo mej cov me nyuam. Yog nyuj tso quav dlawb tej mej mus dle cov no lug rhaub rau haus twb los sij zoo mej cov me nyuam. Mej txeeb kab ua zoo xyum saib zoo kuv tug tshuaj no coj moog yoom tom qab no mej txawj ntse moog lawm yav tom ntej mej cov me nyuam. Hnub no kuv yuav lug qhia me me ho ntawm kuv nyuag yooj yooj yim tus nyuag tshuaj no rau mej kawm mej cov me nyuam. Ho no los mas yog tus tshuaj kuas thoj plab hab lawv plab. Moob li los tau, tsiaj txhu nyuj npua los ib khiam tau tag nrho na mej cov me nyuam na. Zaum no qhov no qhov tim ib os, ho lug rau qhov tim ob. Tim ob mas los sij yooj yim heev. Mas tim ob li tshuaj los mas yog yam no, yam no los mas yog tua rwj tua qus li, tua rwj tua qus. Mob rwj mob qus los kov tsi tswm los mej cov me nyuam, mej moog mas luv cov no lug sub kub kub npuab qhwv rau, ho dle dlaim no sub kub coj lug qhwv taub hau twb zoo, mob taub hau heev mas twb zoo. Mej cov me nyuam tswm yim cim ob yam, tim ob yam tshuaj no khaws coj moog siv coj moog yoom yav tom ntej. Tom qab no kuas mej txawj ntse moog lawm yav tom ntej mej cov me nyuam. Peb cov laug no xub tshua txug mej cov me nyuam hab caw mej cov me nyuam txav ze rau nrug kuv mus kawm tshuaj ua si mej cov me nyuam. Tom qab no mej txawj ntse moog lawm yav tom ntej na, mej cov me nyuam na. Ntawm tej no muaj ntau ntau yam tshuaj zoo yoom na. Mej cov me nyuam, peb cov laug no ces ntshai tom qab no mej tsis paub peb hais li caw mej txav ze lug moog xyum tshuaj xwb na. Tam sim no kuv yuav coj mej mus kawm ib yam tshuaj na, yam no na. Yam no mas tseem ceeb tshaj plaws los mej cov me nyuam. Yam tshuaj no nws tab sis yog mov noj, tab sis mas nws zoo ua tshuaj thiab na. Mej yuav noog zoo zoo kuv yuav paiv seb os, nws yuav zoo ua tus tshuaj dab tsi na. Mej cov me nyuam, txhob xav li cas es txav ze lug ntawm no kuv yuav qhia yam tshuaj no rau mej kawm kom mej txawj ntse mus lawm yav tom ntej na. Mej tsis tau paub xwb na, yam tshuaj no los, yam no mas nws txawm tias yog pob kws tsis paub kav mas, mej cov me nyuam zoo noog kuv yuav piav seb lub pob kws no nws yuav zoo ua rau yam tshuaj dab tsi na, mej cov me nyuam na. Tej zeg kuas mob qa yom yom ceev na, moog tsis yeej tom yib xeeb lossis tom npab hu ua tsam sav mas no mej kav tsij nrawm sai mus tev kiag ib lub, tev kiag ib lub li no los muab txhiab txhiab kiag dlaj dlaj tawg paj paug na. Mas no mej txhiab ua tawg paj paug kub hnyiab nem neb os. Mas no mej txawm kav tsij rhaub dlej npau npau tshoom kiag muab tso rau ntiv tshoom kiag ib ntig haus na. Mob qa los, mob qa mas mej txawm kav tsij muab ib lub coj lug txhiab tawg tawg paj li siav siav ne mej txawm muab tshoom dlej haus na. Mas tej zeg mas zoo lawm ntag mej cov me nyuam, peb cov laug twb sim ntau los. Mej cov me nyuam ua zoo noog xyum rau nruab siab kawm kom mej txawj ntse mus lawm yav tom ntej. Tsam dlhau peb cov laug no lawm tsis muaj leej twg qhia mas mej tsis paub tshuaj lawm na. Mej paub zoo rau ntawm mej na, tej zeg ho zoo lawm moov twb zoo na. Yog tias mej tsis paub mej yuav mus rhu txej mus yuav xwb na. Mej cov me nyuam, kuv thov caw kuv npoj Hmoob, kwv tij phooj ywg Hmoob, hab kuv cov phooj ywg nyob huv YouTube na, huv YouTube na, mej suav dlawg txav ze lug noog kuv yuav tham yam tshuaj no rau mej kawm na. Yog txawj lawm no mas xam na, yog tsis tau txawj no ces ho khaws coj moog yoom fwm txej mej lub neej moog lawm yav tom ntej kuas mej lub neej vam meej. Mej tsawg ib yam tshuaj tsis raug moog rhu txej moog yuav na. Mej noog kuv rov qab paiv ib lwm os. Muab txhiab tawg tawg paj siav siav ne, rhaub dlej npau tshoom rau, muab tso rau ntiv tshoom kiag, kuas nws kua dlaj rhu lub mas haus peb zeg li, haus kuas nws tsuag li, mas qa caum zoo no mej cov me nyuam. Lub pob kws no nws yog mov noj xwb kuas nws zoo ua tshuaj xws li no na. Mej cov me nyuam, kuv zaj qhia tshuaj mob qa yog xaus li no xwb, mej leej twg xav paub ntau no ho xa xuv tooj tuaj rau kuv na. Kuv li lug Nyab Laj mas 0352960339 na. Ho yog lug Los Tshuas mas 0352 na, 690-339. Mas kuv li xuv tooj yog li no, kuv nyob teb chaws Nyab Laj qaum teb na, nyob lub xeev Haj Zas na. Kuam npam na, kab puam. Qhia rau mej cov me nyuam paub kuv li chaw nyob. Yog mej leej twg xav kawm tshuaj paub ntau thiab xav noog kuam txhua txhua no mas mej xa xuv tooj tuaj nrug kuv khav kuv thiaj li hais tau ntau rau mej noog na. Yog noog huv YouTube xwb mas kuv laug kuv ntawv cob tswb lawm, ntawv Nyab Laj lawm paub tsis ntau na, ntawv Hmoob los kuv paub tsis ntau, sau cuav twb sau tsis zoo sau tsis yog tej mas kuas mej siab ntev thiab zam txim rau kuv na. Muaj dab tsi no mej xa xuv tooj tuaj rau kuv na. Ua tsaug rau kuv npoj Hmoob kwv tij phooj ywg Hmoob nyob thoob plawg qab ntuj no mej ho pab saib nuam txhawb nqa kuv zaj no, kuas kuv muaj dlag zug muaj siab ua ntau yam qhia tshuaj moog yav tom ntej kuas mej txawj ntse na. Yog mej ncu tsis tau lawm no ces mej rov qab tso kuv zaj kawm tshuaj nyob huv kuas YouTube no noog kuas mej thuaj looj na, swm swm na, mej paub paub rau mas tom qab no mej thiaj li cim tau rau nruab siab, mej thiaj li tau siv tau yoom hwm txej mej lub neej mus lawm yav tom ntej. Yog tus txawj lawm no ces xam, tus tsis txawj no ces nyiam no ho tswm yim kawm khaws coj mus yoom kuas mej txawj ntse mus lawm yav tom ntej. Tim ib tsob tshuaj yog zoo li no na, mej cov me nyuam na. Tsob no yog zoo ua tshuaj mob npuag, cog rau ib ncig vaj tse tej zuv tsev tsis muaj dab tsi kav lug ti na mej cov me nyuam na. No yog tim ib li. Kuv ho coj mej moog saib tsob tom ntej no. Kuas mej paub siv paub yoom khu mej lub neej mus lawm yav tom ntej. Tsam peb laug peb dlhau lawm tsis muaj leej twg qhia mej, mej ho tsis txawj. Mej cov me nyuam tswm yim xyum kawm thiab khaws coj mus yoom. Tsob no mas yog tshuaj mob plab, tshav ntuj kub kub es yus ho haus dlej txeg mob txeeb zig tej, mej mus khawb lub qom no coj lug txhoov haus mas txawm zoo los mej cov me nyuam los. Mej cov me nyuam tswm yim xyum na, tsob no yog ib tsob zoo tshuaj tshaj plaws. Tsis yuav kuv qhia npe mej twb paub. Mej leej twg tsis paub npe no ho xa xuv tooj tuaj rau kuv, kuv mam qhia npe rau mej. Yog leej twg saib pum nyiam no ho pab txhawb nqa đăng ký kênh thiab nias khuv liab liab rau kuv, kuv yuav qhia ntau yam ntau tsav tshuaj mus lawm yav tom ntej kuas mej txawj ntse mej cov me nyuam. Kuv tseem tshuav ntau heev tsis tau qhia. Mej cov me nyuam txhob xav tias peb cov laug no yuav lam tau lam hais es tsis yog lug tej na. Kuv tus no kuv laug kuv qhia tseeb tseeb kuas mej kawm tau. Tsob no tshuaj kub na, tshuaj kub rhaub haus zoo na mej cov me nyuam na. Caw mej cov me nyuam rov qab nrug kuv mus xauj lwm tsob. Tej nyuag no yog tej kuas yooj yim tshaj plaws. Mej cov me nyuam tswm yim xyum tswm yim khaws coj mus yoom. Tom qab no mej txawj ntse, yog mej ntaus cawv mus kawm ces tus siab zoo hais li qhia yog tus siab tsis zoo nyuam na. Hnub no kuv yuav coj mej mus ncig vaj ncig tsev qhia tshuaj rau mej cov me nyuam tau kawm os. Kuv coj mej mus kawm kiag qhia ib yam tshuaj zoo tim yij hov no. Hov ntawm no, yam no, yam no mas zoo tshuaj tshaj plaws na mej cov me nyuam na. No mas ib lub hlis, rau lub hlis yus yuav mus nrhiav cov tshuaj no los noj ib teem, lawv kuam yus lub plab hais li tsis muaj kuj yam khuab rau huv hais tsis muaj mob mej cov me nyuam, tswm yim cim xyum hab khaws coj mus yoom. Luag tej laug twb hais tsis paub tshuaj ces tshuaj nyob puag huab tais teb huab tais chaw, paub tshuaj ces tshuaj nyob ntawm kuv taw. Tag nrho tej nroj tsuag kuj yam nyob thoob plaws huv lub qab ntuj no ib yam yam twb yog tshuaj mej cov me nyuam. Tab sis mas yog yus tsis paub xwb. Mej cov me nyuam tswm tswm yim xyum khaws coj mus yoom tom qab no mej paub siv paub yoom, fwm txej mej lub neej mus lawm yav tom ntej mej cov me nyuam. Kuv ho yuav coj mej mus qhia lwm yam mus lawm yav tom ntej nrau no na. Tej no yog kuv tej qub vaj, mej txhob xav hais tias peb cov laug no lam tau lam qhia tsis yog tshuaj no na. Caw tag nrho zej tsoom Hmoob hab me nyuam Hmoob nyob thoob plaws qab ntuj no tig lug xyum ntawm kuv no kom mej txawj ntse. Yam no los no mas yog ib yam zoo tshuaj tshaj plaws na. Mob suab tej mas mej ple lug haus noj. No mej pum tseeb tseeb kuv tsis yog lam qhia na. Qhia tseeb teg os mej cov me nyuam ua zoo cim khaws coj mus yoom. Tom qab no mej ncu na, yog mej tus twg tsis ncu lawm no ho rov qab tso kuv lub YouTube no coj lug saib kom mej ncu na. Tsob kua no los tsob tuaj tuaj xuav paug no na. Tsob no mas muaj zoo ntau yam heev os. Yog mob taub hau yom ceev no mas mej mus hle, mej muab chais cov nyuam plaub xuav paug no zoo zoo moog, mej muab sub kub kub qhwv taub hau twb zoo. Mob ntxhe hov twg mej muab sub kub kub qhwv hov twg mas txawm zoo hov ntawd ntag mej cov me nyuam. Cov nyuj kuas txiav txiav hlua es yuav muab tus tshuaj dab tsi lug pleev txuj hlua no nyuj haj li tsis txiav na mej cov me nyuam na. Kuv laug kuv kheev moog yuav nyuj kuv ntsia pum muaj tej yim nyuj txiav hlua nws tsis paub, nws pheej mus yuav saw hlau lug khi caj dlab nyuj, khi khi muaj tej tug nyuj caj dlab twb hle tag, nyuj mob laug tag na mej cov me nyuam na. Vim yog li ntawd kuv laug kuv hlub tshua txug mej, kuv thiaj li tawm tuaj huv YouTube no. Kuv yuav qhia tshuaj rau mej pleev txuj hlua nyuj no kom mej cov nyuj haj li tsis txiav hlua, mej haj li huj sim laj hab huj sim txom nyem os mej cov me nyuam. Kuv caw tag nrho zej tsoom Hmoob hab kwv tij phooj ywg Hmoob nyob thoob plaws qab ntuj no, tus txawj lawm no ces xam, ho tus tsis tau txawj es nyiam hab xav xyum no ho txav ze lug nrug kuv kawm tshuaj pleev txuj hlua nyuj no moog lawm yav tom ntej kuas mej lub neej vam meej mej cov me nyuam. Kuv xav tsis qhia mej tas puj kum mas kuv laug kuv ntsia pum mej kheem naj. Tej nyuag tshuaj no ces yooj yooj yim xwb na, mej cov me nyuam na, mej ua zoo tog noog kawm na. Zaum no kuv yuav paiv kiag yam tshuaj no, yam tshuaj no nyob hov ntawm kuv taw xwb mej cov me nyuam. Yog mej tsis paub ces nyob puag fuaj tais teb fuaj tais chaw lawm. Cov nyuj kuas txiav txiav hlua los mej ua zoo noog kuv tham ne, nws muab Yam tshuaj no los mas twb tsis nyuaj twb tsis laj, tab sis mas tus txawj lawm mas nws txawj thiab tes, tus tsis txawj mas nws tsis paub li. Mej muab nkaus lub tais no mus dlaus kiag nws cov quav nyuj li no lug, cov kuas tsheb tsheb es nws nyuav tso lug. Mas yog no mej muab lauj kws teg teg tsuab ib taus li no, mej coj lug muab txhuam txuj hlua nyuj, txhuam txuj hlua nyuj no kuas lub quav yom ceev heev os. Lub quav yom ceev heev mas no mej haj li mam li muab khi, khi rau mas puas feem pua li, nws tsis txiav hlua no. Ib cov me nyuam, noog zoo kuv zaj no mas yog zaj tshuaj zoo tshaj plaws rau hub peb yim Hmoob lub neej. Yog tus paub lawm no mas xam, tus tsis tau paub no ua zoo xyum thiab noog kuas mej huj sim poob txiaj moog yuav saw hlau lug khi nyuj mej cov me nyuam thiab peb npoj Hmoob suav dlawg na. Twb tsis yog me nyuam, Hmoob laus no nws twb tsis tau paub, muaj tej mas nws xij muab saw hlau khi xwb. Tus nyuj los sij txiav heev no mas mej ib hnub pleev ib zeg rau, ib hnub pleev ib zeg rau mas mej pleev taug plaub tsib hnub mas tej zeg nws tsis txiav lawm os. Yog mej xauj nws yuav xav rov txiav mas mej txawm rov qab pleev xwb. Kuv laus kuv caw tag nrho mej cov me nyuam thiab npoj Hmoob kwv tij phooj ywg Hmoob nyob thoob plawg qab ntuj no na. Tawm tuaj peb yuav rov qab moog kawm tshuaj na mej cov me nyuam na. Mej cov me nyuam, kuv laus kuv rov qab tshwm tuaj saum fuab cua no, kuv yuav caw mej cov me nyuam txav ze lug kawm tshuaj kom mej txawj ntse moog lawm yav tom ntej na mej cov me nyuam na. Mej cov me nyuam tsis txhob xav tias peb cov laus lam qhia tsis yog no na. Kuv laus kuv ntsia pum peb Hmoob tsis thaj cej na. Kuv caw mej txav ze lug, kuv yuav qhia mej kuas thaj cej sw qhia tshuaj kuas paub moog lawm yav tom ntej. Vim yog cov laus muaj tej nws paub los nws twb tsis qhia rau yug paub na. Muaj tej tug nws cia nyob hauv nws lub siab laug laug nws pus coj moog lwj lawm xwb na mej cov me nyuam na. Yog no kuv laus kuv thiaj li yuav caw mej txav lug ze ze ntawm no, kuv yuav qhia rau kuas mej txawj ntse moog lawm yav tom ntej. Seb vim li cas ob lub taub no yog zaub noj xwb mas ho yuav zoo ua tshuaj na mej cov me nyuam na. Ob lub taub no mas nws zoo ua tshuaj tshaj plawg na mej cov me nyuam na. Kuv laus kuv yuav coj mej lug kawm tshuaj ntawm ob lub taub no seb yuav muaj lim npaum li cas na. Mej cov me nyuam, ob lub taub no mas tam sim no tsis tau zoo ua tshuaj na. Kuv hais rau mej cov me nyuam paub os, mej tos thaum kuas nws dlaj dlaj los, dlaj dlaj lawm mas mej mam li moog muab nws nqa lug tsev na. Mej muab sau lug tso hauv tsev tej pawg na. Mas txug tom qab no los mej phua noob taub coj lug ua noob, lossis mej phua taub tej coj moog muag na. Mas zaum no mej tswm yim saib os. Ho yog lub twg li ho tuaj kaug ne. Mas mej ua zoo muab tseev zoo na, thiab ntxaij coj lug qha na. Kuam kuas nws qhuav qhuav heev li na mej cov me nyuam na. No nws qhuav qhuav heev mas mej muab ntim zoo tseg os. Tom qab no mej muaj me tub me nyuam tsis tshua qab lug noj mov, muaj ntsis txob puab ne, muaj ntsis kub kub tej os, tej lossis muaj ntsis cuag ceeb tsem tsawv tej li los, mas zaum no mej muab cov kuas noob taub no coj lug thaub dlej npau npau na, mas mej muab tso rau hub ntiv os, peb khuv os. Mas zaum no mej muab laub dlej tsau rau nws haus, kom kom nws laj khiam ntxim ntxeg li. Mej tsau rau nws haus mas tej zeg zoo lawm ntag mej cov me nyuam. Mas yuav tseem tseem cov noob taub dlaj, noob taub dlag tuaj tuaj kaug xwb na. Tej ko yuav saib moov hab os, ho tsis yog lam xwb pum nws tuaj kaug na. Mas yog nws tuaj kaug zoo zoo mas mej txhob muab pov tseg, mej muab ntim cia mas zoo ua tshuaj kub os. Mej muaj me nyuam mog tej, tej zeg kub ces los tej los, mas zaum no mej tsis pum qab li cas os mas mej kav ceev muab peb khuv coj lug tsau rau hub ntiv, rau nws haus mas zaum no nws kheev zoo lawm hab ntag mej cov me nyuam. Kuv tsis yog lam hais os hos, mej cov me nyuam tswm yim xyum, kuv laug zaj kawm tshuaj no qhia tshuaj no, kuv yuav qhia kom mej txawj ntse mus lawm yav tom ntej. Tom qab no mej lub neej thiaj li huj sim txom nyem. Luag tej laug twb ua nej hais paub tshuaj ces nyob ntawm kuv taw, tsis paub nyob huab tais teb huab tais chaw no na mej cov me nyuam. Kuas tseeb tseeb yog li ntawd tiag na. Yog yus paub mas tsis laij thawj nyob hov tej xwb tiag, yog yus tsis paub mas xyov tshuaj nyob tshuaj puas hov twg na mej cov me nyuam na. Mej ua zoo txav ze lug kawm kuv zaj kuv qhia tshuaj no, kom mej txawj ntse mus lawm yav tom ntej. Tom qab no mej lub neej thiaj li huj sim txom nyem mej cov me nyuam. Mej ncu ntsoov na, mej phua thaum twg cov taub no yog tuaj tuaj kaug hu lub taub los mas tsheej ua tshuaj na. Mas cov noob taub no zoo ntau yam tshuaj, tiam sis mas kuv qhia ib yam ua ntej rau mej no, tom qab no mej ntseeg thiab nyiam txhawb nqa kuv tshooj YouTube no, no mas kuv thiaj li yuav qhia tag tag rau mej kawm mus lawm yav tom ntej. Kuv zaj kuv qhia tshuaj ntawm lub taub dlag no tsuas yog txug li no xwb. Mej cov me nyuam nyob zoo, peb sib ntsib dlua lwm zaj moog qhia tshuaj na. Ua tsaug rau mej cov me nyuam pab txhawb nqa hab đăng ký rau kuv, kuv li siv zug muaj siab qhia mej mus yav tom ntej. Nyob zoo mej cov me nyuam hab npoj Moob hab kwv tij phooj ywg Moob hab kuv cov phooj ywg nyob huv YouTube.